Maya-payama ko kay kayungan. Kambeda po din kay katampong pasarining kapagnasan. Daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po ti Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family. Kapasalamatan king Aldodang kay Boyton, di Angelina Luklikan, Telma Dison. Para king kapaldanan dari Father Saul Gabriel, Lalin Salapantan, Eddie Perez, Roderick Angeles, Josepina Perez. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Domingo Junior, Nenita, Jesus, Erlinda, Natividad, Magdalena, Dominga, Paz, Wilfredo, Virginia, Helen, Elasia, Philip Joseph, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatapon makiabikin dalita pamuklat. Lumapit dari kapurihan, King Diyos ang mering kapasalamatan, o walena kayong
Kinuginingin pa po ng anak po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya timurin. maya pa, bakya kaingan po. Maya payabak uwang. At umpisa na naman ang obra para karang kaya katang kapatid na mag-opisina. Kanya, yabe tala naman king pangadita mo. King umpisa niting bayang aldo. Nyabat nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa, at pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikame nga ako, king may pabalita, kapamilatan daring propeta, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang may git, e palak kang Salomon, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang dinapat kapag muralan, king sarili mong kaipayan at kabanalan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may ipahin tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimbye, alangangga, Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, yubog mo kami king wangis ning anak mo, at pasubyan mo yung biyena, karing puso mi. Itubod mo kaming maging talapatatu ng ebanghelyo, ning tula, king meto nga yatong matbut, king kapayapan, at kulang king kapanaligan. Tagilan mo ring puso ning sablang tao, ban mamungal ang lugod, king metong at metong. Iti adon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman, king alangangga. Amen. Pamamasang ibad, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Iba't ya iting sulat kang Pablo, ing talasuyo ng Kristo Jesus, at may yaus maging apostol, at may pili ban manaral, king mayap abalita. Ing mayap abalita, ya ing malambat ng panayan, ape nga kuning Diyos, king kapamilatan daring propeto, antimo ing masasabi king banal a kasulatan, iting maya pabalita, tungkol ya king anak na, Yesu Kristo a ginuta mo, agpangking kayang pangatawo, mibay siya king lahi ng David, agpangking espiritu ning kayang katutubong kabanalan, may kilalayang midmong kayupayan, bilang anak ning Diyos. Inyang sinubliyang mebye, iba't karing mete, king kapamilatana, pigkalub na kakuning Diyos, ing pribilehiyong maging apostol, bankin lagyo ng Kristo, idalala ring sablang bansa, king pamaniwala at pamamintu kayo. Karing sablang bansa, kayabe kayo naman, ikayong at choroma, a inawos ning Diyos, ban miyagum kayo, kang Yeso Kristo. Kaya kayong nga sablang at choroma, kaya kayong pakamala ning Diyos at inawos ng maging sarili ng balen, ipagkalob na sa kaya kayo ning Diyos ay ikpatamu, at ning ginong Yeso Kristo, ing grasya at kapayapan. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. ing Ginoo pe pakilala na ing kayang kaligtasan. King Ginoo pakilala na ing kayang kaligtasan. Dalatinan niyang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Ing Ginoo pakilala na ing kayang kaligtasan. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pe pakilala ng tune, ing pengako na king balen ning Israel, ene kalingwan,
karelamit mo yang lugod, ampong katapatan. Ing Ginoo pe pakilala na no, ing kayang kaligtasan. Ing tagumpe ning Diyos, ikit do ring sablang tawo ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka o meto yato. Puryan ye kambering dalit, at kulisak ning tula. Ing Ginoo pe pakilala na no, ing kayang kaligtasan. Igpa ginuning banwa at yato. Pasalamatan da ka uling pe pakilala mo, karin taong musmus. Ing emo pe pakilala, karin mga biyasa at matalino. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa aking may pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Nga nang Yesus kabang pilulupungan dering dakala tao. Karok daring tao king panahon na ite. Manintun lang mala. Dapat talang niya karela sa bari mo king mala ng Honas. Nung makanano yang meging tanday Honas karing tao Ninive, makanya niya namang maging tanda ing anak ning tao para karing tao ning kasalukuyan. Kingal doon ning pamanukom, tala ka jing reyna ning mauli, at pamasalana no ring tao ning panahon na iti. Uling may nibat siya king kasaluk-sulukan ning yato, ban makirandam king kabyas na ng Solomon. Dapat ngini may gitsang palak kang Solomon, ingat suketi. Kingal doon ning pamanukom, talakad na ring tao Ninive, at pamasalanan da kayo. Uling inyang dindamding manaralihonas, pepaing gulot la karing karelang kasalanan. At sasabihan kong totoo kayo, may gitsang palak kang Honas, ingat yung ngini keti. Ting mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka o Kristo. Gandang morning po ulit sa lahat. Parang wala pa po akong narinig na nagngangampanya. So, nag-file ng candidacy yung mga kandidato, pero hindi pa pwedeng magkampanya siguro. Na mayroon pang, wala pa yung ingay. Alam niyo po, dahil magkakampanya niya, kanya-kanya na ng palabas yung mga kandidato. Kanya-kanya ng propaganda. Propaganda ng pamamaraan kung paano makuhang boto ng mga tao. Mayroon na niyang kakanta, mayroon na niyang sasayaw. Kung pwede pang kumain ng apoy at saka ng pako sa harap ng mga tao sa entablado ay gagawin ng mga kandidato niyan. Kasi they are after the votes. At lalo na tayong mga Pilipino, mas gusto yata natin mga pogi at maganda, mga artistahin. Kaya pwede pala akong maging mayor kasi artistahin naman . Ganyan po yung mga basihan natin, batayan natin sa pagpili. Naakit tayo sa panlabas at mga pampasigla,
nakakaligtan natin yung pinakalaman, yung pinaka-content ng kanilang dinadala. Kaya dapat alista tayong mga bumoboto, no? Dapat alam natin ang dala nitong mga kandidato at hindi sila magdala. Kasi baka mapili na naman natin ang isang Magdalaya. Mahirap pag may Magdalaya. Sisirain ang lipunan. So anyway, alam niyo po ang Panginoon sa kanyang ministry, hindi niya ginamit ang mga propaganda para makaakit ng mga followers. Hindi siya gumamit ng pamamaraan para akitin lang yung mga tao. Ibig sabihin, hindi niya ginamit yung mga milagro niya para lang magpasiklab, magmayabang, magbilib yung mga tao. Hindi yun ang ano niya. Kuminsan, may milagro nangyayari kasi sa kanyang awa, sa kanyang nais na tumulong. Pero not for the sake of getting the people's attention. Hindi siya ganon. Kaya dito sa ating ebanghelyo ngayon, yun ang makikita natin na ito yung kinalulungkot ng Panginoon. Kasi yung mga tao daw sa panahon na yun, naghihintay sa Kanya ng gumawa pa ng mga tanda. Ibig sabihin, mga milagro. Hinihintay ba nila ito para sila'y maniwala o para makakita sila ng nakakamangha? Para manood ng gagawin niya? Tandaan po natin, hindi ko mayroong makikitang ganyan. Yung iba, kung gusto lang yata entertainment, to serve their curiosity. Kaya dito sa ating ebanghelyo, yan, ito yung eksena na ang Panginoon ay gumagamit ng pangpaakit para lang maniwala sa Kanya yung mga tao. Kaya dito, damang-dama mo yung kalungkutan niya, yung damdamin niya. Sabi niya, ang sama-sama naman ng panahon ngayon. Buti pa nung panahon ni Jonas, hindi man siya propeta. Wala naman siyang ginawang pagpapagaling sa mga may sakit. Wala namang ginawang mga kababalaghan. Sinabihan lang yung mga tao ni Ninive na magsisi sila, kundi magugunaw ang kanilang lugar. Naniwala yung mga tao. Tapos itong reyna mula sa south, pumunta pa kay Solomon na napaka-makasalanan ni Solomon para lang makinig sa galing ni Solomon. Sabi ng Panginoon, buti pa yun, hindi sila humingi ng mga milagro, naniwala sila kagad sa pangangaral. Samantalang ang Panginoon ngayon, mayroon ng kasama nga na nakakamangha. Pero parang ayaw pang maniwala ng mga tao. At dito nga po para sinasabi niyang kanyang kalungkutan. And the Lord, dun sa pinakahuli, sabi niya, mayroong mas mahigit kaysa kay Jonah ang nandito ngayon. Kumbaga, si Jonah pipitsugin lamang, pero pinaniwalaan siya. Pagdating ng isang veterano at expert, ayaw siyang pakinggan ang Panginoon. Dahil ang Panginoon, mas higit palak kay Jonas. At para sa atin ngayon, siya ang Diyos na nagkatawang tao. Kaya talagang wala man sa kanyang kalingkingan si Jonas. And yet, yung mga taong pinangaralan niya ay naniwala kagad sa kanya. Gayong ang Panginoon, mas higit ang nagawa at ginagawa kaysa kay Jonas. Pero ito yung ang Panginoon, magpahanggang ngayon po, hindi niya gagamitan ng pampaakit para lang tayo maniwala. Hindi niya gagamitin ang mga propaganda palabas para tayo magtiwala sa Kanya.
Sapat na ang kanyang salita. Ang kanyang salita na dapat sa atin nagbibigay buhay, nagdidiway kaliwanagan, nagbibigay ng kapanatagan sa atin. Tayo ba, kabilang sa magpahanggang ngayon, ang humingi ng milagro sa Panginoon bago tayo maniwala sa Kanya? Basahin niyo po yung mga salitang binitawan niya. At naway ito'y sapat na para nga tayo maniwala na si Jesus ay ang anak ng Diyos, ang Mesiya, ang tagapagligtas. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa Panginoon mga kahilingan, tayong lahat na pinapalalahanan ng Panginoon ng pagbibigay niya ng kanyang salitang nagbibigay buhay sa atin. At ito'y sapat na para tayo akain tungo sa kaligtasan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para king Santa Iglesia Katolika, yasana ing maging mayayakit at tanda, para karing sablang tao, banakit dang misusundo, ing migligtas ng dapat Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing sablang pamuntok politikal, akit do sana ring tanda ning panawon, ako kulisak para king kalayan, katarungan, panlipunan, at pante-panteng makatawong karapatan, para karing sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing daralan kasakitan, ingkarelang panigapu, para sawok at lugod, damdaman dasa at tanggapan ding karelang parang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para kaya katangan, akit talasa at damdaman, ding tanda ababyan ning Diyos kaya katamu, king kalikasan, king bie, karing kapalyaryan king aldo-aldo tang pamibiyebye, apan sintala naman sana, ring tanda ay paralata king metong at metong, king pamagnasa tang lugod, kapatawaran at pamanalastas, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Ngeni po adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. To'y pamingatsuban mo, ibuklat mo saring matami, ling balugbog mi, adig kaming puso, ban akilala mila, ring tanda, alang likat mong iparala king metong at metong. Bangketeng yato, lalo yang maging masampat, ayatong pituknangan. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Dito po mag-offer, magpilata na po kinibutan. Kaya patlubod, kaya bakit mo ka naku? Nanong adawon ko bakit ka, o tinong ka na kong Diyos. Uling sabla kay kanangan, kay kangalenangan. Pusot kaladwan daon ko, aking sabla
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuhin daon karinggamat mo. Hingkap ulit si kinagaya ni Kenogyo. Hingkaya katami kasaplalat, hing mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, kabang iyampang miyiting ayin, ipagdala na kaya sanang kaligtasan ng pamanyambami king Espiritu at king katutuan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya timunin. yat nayorem puso yu. Makayan na mo, hindi no. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matunin. Tunay pin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kalinoy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. King lugod kay kaing lalanganing tao. At inyang mga ituli diyang may parusan, king kaya kang pakalulu kay kayang kinabos. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghela din sa blangkoro ning banua. Mit mong kapagulan sa sambarapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king karela. Kabang kakantarang mit nung tulay dalit ning kaya kang ligaya. At ngaming sasabi, Banal, banal, banal ang Ginoo. Diyos sa mayupaya. Pipnuya yung banwa at ingyato. Kingkaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalang darat ang kinagigino. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Baya may daang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinmaning tinapit, pasalamat siya keka. Tira suned binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, ting kanakong daya, ing dayaning bay talangang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kari sa blang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayan. Cristo Medea, I Cristo datang niya, o si Bayo. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Kapang babaming pagamuha mo, king ikaming hansanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kay metoyato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalong lalo na di Jose, Javier, Joel, at Efren. Ading alwa pang mayang unabir, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, ang benat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alangangga. Amen.
momento king amahan tira pangabos at may bukibala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, At Chukapalwo, bisang Sasalimay lagay mo, tatangke kaming kayarian mo, ipaminto ng ilog mo, etisulik, antipanwo, ingkakanan ni King Adoldo, ibigay mo kaya kami, King Aldomi, ang ipatawad mo kaya kami, ring sala ni Keka, ating kamamatawad ni karing may kasala kaya kami. mga Ang kay kaya paisaw paisaw, kintukso, ikabos mo kami, isablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasapan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, kimpanyatan ng Yesu Kristo kay kaming talapangabos. uling kaya kain kariyan, ating kahipayan, at hindi gaya mong gamon king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ang lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timulin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo na po. Kordero ng Diyos, Aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ngayon, Kordero ng Diyos, similako king kasalanan ng yato, nung tamang mayaws king apunan ng Kordero. Ginoo, ay kung matapang tanggap kaya ka, dapat yagas mo nga mana mo, pumayap na ako. O kapatid nga upaya, bakit ika nanuing pagsamo? Pagkaking Diyos, tutugang man, atin kang kalagwa at katawan. Ikaw makakalingwan, ang timuring ayuking palang.
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nawan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibalane ing anak na buktong, kaya ka i Maria binilina ing kapananigana, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ang ponsikan ng pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamatena karindakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing baligdan mo kaming mipunlugod, at yet may kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kisakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo la, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mapat king pangkalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon mi pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti ay makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding mewalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin Dr. Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenim belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyang unabiye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban mo gobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manana na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasakulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbahin lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Mo sana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagpos mo kami kabos kisablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulan naming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, sa panmukeng ni Biye-Biye, agpangking alimbawa ng lugod, apag masusyan ni kaniting Eukaristya, ban miras kami keng kayang kaganapan, arapan mo. Itiadon mi keng lagyunan ng mga Yesus sa Ginumi. Amen. Paalala pa bukas, hapon ang ating misa.
Tingginuman tabi kaya kayo, At kaya ko ang timorin. at hindi sila na kayo ng Diyos, sa may pain tutu, ingib pa, ng puning anak, ng puning banal Espiritu, Amen. kaya rin kapag masusyan tamo, niya may tanangining, pakalaguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat ng Diyos. Diyos. Lahat po salamat, may boras, gandang araw, marami pong salamat. Tinutangala salamat, haring aman mabebe, mabiyasa kesan eti dami, kaling balang taong mabibig, maging dalan kesan ning kapayapan, balen mo pakayapan. Ingatan mo kengan at pasinangan, ating tapan mo yung gawan. Inudakala salamat, karing aman pawegin, magyasa kesan eti dapit, karing malang taong mamimig. Magyasa kesan eti dapit, karing malang taong mamimig. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo man pong tumagon, karing kay katamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda, ring kay katamong official broadcasts. Abiyabi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngigpa,
ampo ni anak, ampo ni Espiritu Santo. Ang kami